1998 president ataona kuchuka kwa umbava anachosa ntchito Inspector General Patrick Chikapa komanso Army General Kevin Smwaga. Onsewa anachosedwa ntchito nthawi imodzi. 1994 amuluzo omwewa anachosa ntchito Magwiri Mulunguzi ngati Inspector General. 2012 atamwalira Bingu, Joyce Banda anachosa Peter Mukito ngati mkulu wa polisi. 2020 Lazarus Chakwera anachosa Duncan Mwapasa. Isaac Norman wachiwiri kwa mkulu wa CID anamutumiza kulikoma ngati OC. Mr. Sten Chaima mkulu wa CID anamponya kulumbi. That was demotion koma anthu amenewa sanapite ku koti. Ku Malawi Army Chakwera anachosa Brigadier General Sayenda chifukwa ndi mulomwe. Colonel Richard Chaguna Panja, Major General Elias Mpaso, Brigadier Enoch Ntonya anachosedwa komanso kuzunzidwa ndi Chakwera kota machokera kumwera. Kunali Brigadier Desmond Chawanda anazunzidwa ndi MCP akuti chifukwa anagwirapo ntchito ndi Bingu. Lazarus Chakwera anakweza udindo asilikali amene amalimbikitsa mademo 2019. Inu mukudziwa kuti munthawi manager ku Army kunali majeno amene amagwira ntchito ndi HRDC. Ndipo wathokoza kuti anathandiza kukwesa boma DPP anakwezedwa udindo. Mwachisanzo General Chikunkha Soko 2019 anali Director of Operation ndi amene amatumiza asilikali ku Sewu kukateteza Timothy Ntambo. Chakwera atawina anamukweza udindo. 2024 ndege idagwa sanatumiza asilikali ku Chikangawa. Chikunkha Soko amagwira ntchito ndi General Chungula, Harold Dzoli komanso Colonel Rodrick Mbalakumwendo. Asilikali amatumizidwa ku Sewu kukateteza Zikwanje. Majeno amatsogolera zimenezi ndi amene atchulawa. Ndiye lero awachosa ntchito akuthamangira ku koti kukasuma. Komando analephera kusaka ndege. Chilima anagona ntchire 24 hours. Black box inasowa. Malo moteteza Malawi analipize kuteteza Zikwanje. Akuluakulu tinene zona pano. Kafukufuku wa ndege sangende bwino ndi majeno amenewo. Awasunthe kupita malo ena chifukwa kakhala komweko asokoneza umboni. Anyamata kwa Nsundwe amayika malodi block ngati dziko la nkhondo. Ku parliament matayala anaphwesedwa. Namiwa anamenyedwa polisi kuona. Chitetezo chinali m'manja mwa anyamata Zikwanje. Lero amuthalika achosa makomishona onse amene amasekera zimenezi. Akuthamangira ku koti kukatenga injunction. Komatu EPM sakuafuna chifukwa amateteza anyamata Zikwanje. Akuluakulu Army General ndi munthu waulemu. Msilikali wa nkhondo amayandira ulemu kumayi kuno koma zoona angaope anyamata Zikwanje. Namiwa amamenyedwa ndi zigawenga za ma Congress asilikali ali pomwepo. Majeno amene anatumiza anyamata amenewa asilikali kukateteza Zikwanje ndikwadziwa: Chikunkha Soko, General Chungula, Harold Dzoli, Colonel Rodrick Mbalakumwendo. Ameneyu ndi Zaki Wachimwendo. Ntchito yake inali yoteteza anyamata Zikwanje. Pa tsiku limene anamenyedwa Namiwa, asilikali nkhondo amene atumizidwa ku Sewu amachokera kwa mkulu ameneyo Colonel Rodrick Mbalakumwendo. Lero APM akukana kunena kuti sakufuna kugwira ntchito ndi anthu amenewo. Akukagamira ndi kupita ku koti kukatenga injunction. Commissioner Emmanuel Soko ku police headquarters anamanga Peter Mukito for no reason. Amatumidwa ndi MCP ndipo nkhani idapita ku koti inalibe umboni. Lero Amukito ndi nduna yang'anira polisi. Akumva bwanji Emmanuel Soko? Akuluakulu limene likhale chenjezo kwa polisi osalowera ndale. Lero taonani mwasanoka amene makutumani mphamvu zatha. Mwachidule ndikuwuzeni kuti majeno amene achosedwa ku Army amagwira ntchito ndi HRDC mu 2019.
Profesa Mutharika akuzindikira kuopsa kogwira ntchito ndi anthu otere azawo sanapite ku khoti atachosedwa mchakwera, chifukwa akasiku oyamba akuluakulu ku Malawi Defense Force kusunthidwa. Chakwera atalowa pa mpando 2020 anachosa ntchito Colonel Richard Chagona Panja amene ndi mlomwe. Brigadier General Blaise Saenda anamuchotsanso ndi mlomwe. General Elias Mpaso, Brigadier Antonia anazunzidwa. Desmond Chawanda, Malawi Congress Party imachita blame chifukwa ndi alomwe. Godfrey Dai anachosedwa ku Magra. Dr. Collins Magrasi kumera Daliso Kabambi anamuchosa contract isanathe just because amachokera ku Tcholo. Ndelero musalire chifukwa munaziyamba nokha. Bwaso azanuwo analophunzira koma inuyo munaloya certificate ya ubatizo. Akuluakulu, history is the best teacher.